Thank you.
l'avenir arrivera quand les ombres calcinées de midi figeront l'escargot qui se replie pour observer, humide et secret, les images de sa demeure au repos. Oh, conque innommable, oh, désolation résonnante de marbre, quel ténébreux silence coule dans tes entrailles sans issue. Et là, dans les entrailles sans issue, là vit son habitant légitime, cette torture de mes nuits, le Minotaure insatiable. Et là, là, il trame et médite les portes du futur, et les paupières de pierre que sa perfide sagacité élève dans la muraille contre mon trône. Mes rêves, tous mes rêves transpercés de cornes, tout te rame, et tu le cornes et tout appelle mugir, oh Minotaure, fils de reine. Illustre et prostitué, et personne ne trouvera l'artifice harmonieux capable de mesurer sans tromper la crainte d'un roi. Ah, Minotaure, silence aux aguets, signe de mon pouvoir sur la mer concave et sur les rameaux de ces îles bleues, témoignage vivant de ma force, du tranchant double et abominable de ma hache, oui, prisonnier, condamné pour toujours, oui, mes rêves entrent dans le labyrinthe, et là, je suis seul, je suis découronné, parfois avec le sceptre courbé dans mon poing, et toi, le Minotaure, tu avances, énorme, et libre. Oh, rêve dont je ne suis plus le maître. Les rêves aussi, tâches royales, contre chaque nuit ma haine augmente, au point de préférer ta mort à toute proclamation de victoire sur d'autres plages. Régner sur moi-même. Ah, tâche ultime d'un roi. Oh, impossible. Le navire est lisse avec des voiles blanches. Un marin a dit, il y a aussi des voiles noires enfouies, mais dans la cale, à l'abri des rats par la proie et les sortilèges. Pallas ne voudra pas que nous les hissions au retour, a dit un marin. Tu parles comme par-dessus moi. Hein ? Nous sommes seuls, mais ce n'est pas à moi que tu parles.
Parler, c'est se parler. Parler, c'est se parler. Bah, va seul. Alors. Tu es comme une plaque de bronze. Je m'entends mieux si je te parle. Quand je suis arrivée, toi, tu t'écoutais dans le haut miroir de l'air. C'est plus dense que l'air. Regarde-le là, hausse la voix, et il te la renverra comme un coup de branche sèche au visage. Tu as peur de l'écho. De l'écho, mais non, il y a quelqu'un derrière, comme dans tout miroir. Quelqu'un qui sait, quelqu'un qui attend. Pourquoi en as-tu peur? C'est mon frère. Un monstre n'a pas de frère, ce n'est pas ton frère. Tous les deux. Nous nous sommes modelés dans le ventre de Pacify. Tous les deux, nous l'avons faite crier et vider de son sang quand elle nous a jetés sur la terre. Les mères ne comptent pas. Tout est dans le germe chaud de celui qui les choisit et qui les use. Toi, tu es la fille d'un roi. Ariane, la très redoutée. Ariane, mon Ariane, mon Ariane. La colombe d'or. Et lui, en revanche, lui n'est pas des nôtres. Lui, c'est un artifice. Sais-tu de qui il est le frère? Hein? Sais-tu de qui est le frère? Il est le frère du labyrinthe, de sa propre prison, oh conque horrible, frère de sa cage, de sa prison de pierre. Un artifice, regarde, semblable à sa prison, et dédale les confus tous les deux, oh, habile ingénieur. Elle a été ma mère. Ta mère, une amphore brisée en morceaux exécrables. Tu nais de moi, tu comprends ça, de moi, comme l'arôme d'un vin profond. Fille de roi, colombe d'or, tu fus la première et dans Knossos, je dressais la joie comme un poulain sur ses deux pattes. Dédale conçut alors la machine de bronze, la modelant en secret, et moi, je recevais des ambassades et présidais aux tortures, et au milieu de tant de commissions royales, Pasiphae s'abandonnait au désir de mains chaudes et de jugulaires coupées. Ne le dis pas. Savoir une chose n'est pas comme l'entendre. La savoir sans mots, collée au cœur, nous protège de son image comme un bouclier. Comme un bouclier. Mais personne ne m'a préservé de l'entendre, moi. Alors je la dirai avec des paroles pour que tu la vomisses de ton cœur et que tu sois seulement la fille du roi. Au troisième jour de supplice, alors qu'il ne lui restait presque plus de voix. Axto. Axto répandit la vérité avec son sang. Le taureau descendait du nord, rouge et gonflé. On le voyait remonter la prairie comme les barques égyptiennes qui amènent émissaires et bandes parfumées. Et elle était déjà dans la vache lumineuse, dauphin d'or entre les herbes. Elle imitait un mugissement solitaire et doux, un tremblement à fleur de voix. Ne le dis pas. Axto est mort, mutilé et amer. Mutilé. Ta douleur parlait pour lui, mais toi, tu es roi. Le taureau, le taureau vint-elle comme une flamme. Dans les plaies. Et tout l'or resplendissant s'obscurcit soudain. Et Axto de loin
Axto entendit le haut cri de Pasiphae. Ah, déchirée, heureuse, elle criait noms et choses insensées, nomenclature et hiérarchie. Et à son cri, écoute bien ça, à son cri, succéda le gémissement de la jouissance, sa lascive mélopée qui dans mon souvenir se mêle encore à l'odeur de safran, de laurier. Et je ne sais rien de plus car Axto est mort au milieu d'un mot et je me souviens moi du mot sourire. Il devait parler d'elle. Je ne sais pas. Le taureau descendait du nord rouge et gonflé. Je le dis comme crachaient les petits os d'un pigeon rôti, les écailles d'un poisson. Je ne veux pas le répéter, mais tu m'as enfoncé sa viande dans la bouche. Je sens courir une sève chaude de pourpre et de citron sur ma langue lacérée. Ô roi, mon père, et lui, il est vivant là-bas, et toi, tu le condamnes cruellement. Et moi, je suis vivant. Ici, et lui me condamne cruellement en ce jour qui revient et qui revient et qui revient chaque année avec sa barque de larmes. En ce jour, je dois être roi. Ils doivent être en chemin. Oui, oui, ils doivent être en chemin. Et lui, il doit arpenter, affamé, furieux, les galeries équivoques qui séparent le soleil de son front aveuglé. Écoute. Écoute ce bruit. Comme si il aiguisait son double rayon. Contre le marbre. Il était simple et silencieux. Simple et silencieux. Eh bien, demande aux ombres des Athéniens. Demande à toutes ces vierges aux tresses claires s'il était simple et silencieux. Pouvait-il vivre sans manger ? La colère est née du premier homme qui a eu faim. Dans le palais, il errait paisible et pensif, dormait sur des feuilles séchées. On ne me laissait pas lui parler, mais parfois nous regardions à distance. Et lui, il baissait doucement sa tête rouge, ses cornes très blanches dressées vers moi comme les yeux courbe d'ivoire des figurines votives. Il ordonnait sa force. Il comptait secrètement les nombres de la colère. Il m'a fallu l'habiller de pierre, tu sais, pour qu'il ne brise pas mon sceptre. J'ai vu quand on l'a emmené. J'ai vu quand on l'a emmené. Une femme ne sait pas regarder. Une femme ne voit que ses rêves. Roi, ainsi regardent les dieux. Et les héros, toi-même, que vois-tu du jour sinon la nuit, la peur? Le minotaure que tu as tissé avec l'étoile de l'insomnie, qui l'a rendu féroce? Tes rêves?
Qui lui a apporté les premiers gravillons de garçons et de filles arrachés à Athènes pour la terreur et le prestige? Lui est ton nom, ton œuvre, furtive comme l'ombre de l'arbre, est un reste de sa nocturne frayeur. Oui, mes rêves. En attendant, les Athéniens ne sont jamais ressortis. Personne ne sait quel monde multiforme ou quelle mort multipliée remplisse le labyrinthe. Toi, tu as le chien peuplé d'agonie désolée. Le peuple l'imagine, concile des divinités de la terre. Accès à l'abîme sans rivage. Mon labyrinthe est clair et désolé, avec un soleil froid et des jardins centraux où des oiseaux sans voix survolent l'image de mon frère endormi contre une plainte. Va donc le rejoindre, ton frère endormi contre une plainte. Tous tes reproches en toi, si proches, si lointaines, ensemble, tous les deux, j'aurais dû vous enfermer. J'aurais dû te livrer à ses mâchoires. Et tiens-toi bien, je peux encore le faire. Non. Tu sais bien que non. Je peux encore le faire. Nous sommes de ce côté des pierres. Comme la paroi de la poitrine entre le noir cœur et le blanc soleil, le mur de l'architecte sépare nos deux mondes. L'horreur solitaire et astucieuse retient mes pas. Je peux penser au centre du jardin, à son hôte bicorne. Mon cœur défaille, je renonce à l'énigme. Savoir, songe méridien, accéder, confirmer. Et au bord même, on recule comme une vague sale de sable, je me replie dans ma confuse ignorance où bat le délice de l'horreur. L'espérance renouvelée. Ils sont déjà là. Oh, liberté. L'entrée est lisse et facile. Combien de fois suis-je arrivé au point où le labyrinthe commence à tourner, à proposer sa très subtile tromperie? Ils viendront vêtus de larmes comme tous les ans. Les hommes soutiendront les vierges et oublieront leur peur dans leur virile consolation. Je m'arrête là. Tout ce qui suit n'est que désir, cher, triste, volontaire, oh, frère solitaire, monstre, capable de me dépasser jusque dans l'absence, de revêtir de peur ma première tendresse. Oh, rouge, abominable. Maintenant, tu es la reine. Maintenant, je ne sais pas qui je suis. Reste à distance, se tourner vers le labyrinthe. Thésée s'avance seul,
contemple longuement Ariane, se tourne vers le roi. Ariane s'écarte jusqu'à être appuyée contre le mur du labyrinthe. Ma vidéo. Et si elle doit un peu le durer? Croyez-moi. Croyez-moi. Je ne le fais pas avec joie. Les prêtres ont lu sa menace sur des planches de bronze rongées par un liquide sacré. Knossos ne se réjouit pas de votre mort, non. Mais lui, le Minotaure, il réclame son cyclique tribut. Il réclame 7 vierges. Et 7 d'entre vous, il le faut. Et il les exige athéniens, bien entendu. Ben oui, les exige athéniens, bien entendu. Qui es-tu pour me décocher à 2 pas de la mort ta flèche acide? Un égal. Un égal? Ah oui, j'ai entendu parler de toi. Thésée, c'est ça? Thésée. Regarde ces gens. Combien de pleurs perdus. Tout leur être conflue vers les larmes, comme si des larmes il pouvait naître quelque perpétuation. Conçois-tu qu'un homme, machine de pouvoir, se résume par ses pleurs, par ce sel sans futur? Thésée le tueur. Tu as bien le front et la parole dure de ton père. On voit bien en te regardant que tu t'ordonnes autour de ta volonté comme d'autres autour de leur grâce ou d'autres autour de leur silence. Je ne sais pas à quelle fin tu viens, ni quelle ruse attique ton conseiller et tes dieux nourris d'une épouvantable dialectique. Mais je ne te préfère pas ainsi, hein, fils d'ennemi. Tu es venu pour mourir, tu comprends? Pour mourir. Ta présence altère l'ordre sacré. Elle introduit la confusion que sème la génisse rebelle pendant le sacrifice. Par la libation malversée, je ne te préfère pas ici. Tu ne sauras jamais combien se ressemblent ton langage et ma pensée. Calme-toi, calme-toi. Imite cette vierge collée à la muraille mystérieuse et qui nous contemple d'un regard incertain et doux, hors du temps. Vois comme sa tunique coïncide avec la lointaine réplique de ses colonnes. Oh, harmonie, harmonie présente, bienheureuse instauration du continu. Des liens aériens enveloppent sa double fuite et de cette relation subtile naît ma joie. Calme-toi et apaise cette obscure agitation en regardant ce qui dure, soutenu et clair dans son rythme méridien. Soutenu et clair, mais c'est Ariane. Et ce ne pouvait être qu'elle. Ariane. Jusqu'en elle, nous nous ressemblons. On m'a parlé d'Ariane à Athènes. Je l'ai désirée, comme le vent en poupe et le profil familier des îles. Elle est le sommet qui unit nos 2 lignées royales. Et tu dis tout cela comme si aujourd'hui était déjà un jour accompli. Comme si tu avais traversé son pont avec sa mort sonnante entre les pierres. Tu vas mourir, tu comprends? Oh insensé, tu vas mourir, oh insensé. Pâture convoitée du Minotaure, tu vas mourir. Tu sais bien du nom.
Mais garde, te traînons. Comme les autres, tu vas mourir. J'irai le premier et seul. Tu mourras et en tremblant, comme tout le monde. C'est bien que non. J'ai un problème. Un problème. Sortir du labyrinthe. Comme mes maîtres ont veillé en quête de solutions à l'énigme des Daliennes. Certains croient à des galeries concentriques, pleines de fausses portes. Ils m'ont conseillé de marcher les yeux fermés pour éviter les illusions. L'instinct croit dans les ténèbres et le désarroi. Tu vas rentrer dans le labyrinthe avec tes yeux fermés ? Avec les yeux fermés ? Mais oui ! Très bien, très bien. Cela t'évitera de le voir avant qu'il ne te soulève sur ses cornes lumineuses. Mais ce sera après avoir tué le monstre, bien entendu. Eh bien, vas-y, parle, parle. C'est bon pour ne pas penser. Mais le problème persiste, le problème persiste. Sa mort me fait mettre d'une prison si je ne reviens pas. Comment sauront-ils à Athènes que j'ai tué le Minotaure illustre ? Tu devais le tuer ? Oui, pour la même raison que tu devais l'enfermer. Ici divergent nos chemins, roi. Mais l'intelligence est grande et on se comprend d'un homme à un autre et à partir de nos différences. Tu t'obstines à voir des ressemblances là où il n'y a que des hasards. Mais ces hasards, comme les autres, c'est tissé avec minutie et le Minotaure l'expose à la lumière comme la rosée dans sa délation argentée enveloppe le tapis d'Arachné. Personne ne nous entend. Et moi, je suis Thésée. C'est-à-dire, je suis aussi Minos. C'est notre histoire, au-delà de nos règnes et de nos cœurs. Parce que toi aussi, tu es Thésée. La Crète et Athènes, le néant. Sur ces terres périssables, nous, les rois, impéterons un ordre surhumain avec un langage solitaire et dénudé. Face à face. Maintenant, je sais que tu mentais. Car notre sommet n'est pas Ariane. Ariane est de l'autre côté du mur. Et elle nous entend. Un roi, infaillible entendement. Je suis dans l'obscurité. Cette indicible clarté que tu me proposes. Je ne sais pas pourquoi tu es venu ou ce que tu projettes, mais je constate cette nécessité presque horrible de ta présence ici et de notre affrontement devant ce mur et sous les yeux d'Ariane. C'est presque une certitude, quelque chose qui participe de la menace et de l'outrage. Mais c'est plus qu'une certitude. Ça résonne dans la cage nocturne de ma poitrine. Où repose l'épreuve. Si je savais pourquoi je suis venu, quand mes maîtres ont voulu me l'expliquer, je les arrêtais en riant. Mais taisez-vous, philosophe. Vous remplissez si rapidement mon courage de raison que je commencerai à trembler. J'accomplis ici une mission transmise de génération en génération. Un mouvement et une force sans parole, sans dessein. Tu accomplis une mission. C'est ça que tu as dit? Une mission? Alors tu devais le tuer. Obscurément, je sais que ta réponse est la mienne. Et qu'une seule parole peut dénouer toute l'énigme. Qui parle d'énigme ? Moi, j'attaque ! Ah, tu attaques ? Oui, c'est une solution. Combien succombent aux énigmes pour les croire matière à un subtil examen, pour répondre avec des mots à l'œuvre de la parole, mais tu devais le tuer, c'est ça ? Il est sur mon chemin, comme les autres. Ils me gênaient tous.
Donc c'est étrange. Chacun se construit son chemin, chacun est son chemin. Alors pourquoi? Pourquoi les obstacles? Partons-nous le minotaure dans nos cœurs, dans l'enceinte noire de notre volonté, ou comme moi dans mes rêves, quand j'ai commandé à l'architecte ce serpent de marbre. C'était comme si je prévoyais l'irruption de la tête de taureau, mais aussi comme si ta barque, tueur de rêves cruels, était déjà en train de remonter le fleuve. Toute voile noire dehors, vers Knossos. Sommes-nous en train d'extraire la chute de notre présent torturé, ou alors édifions-nous de manière si horrible notre malheur? J'allais au gymnase et je laissais mes maîtres penser pour moi. Et ne crois pas que je te suive dans tes rapides jeux. Je m'obéis sans trop questionner. Je sais seulement que quand je dois sortir mon épée, j'attaque. Si tu avais vu Égée, quand j'ai rejoint les condamnés, il voulait des raisons et des raisons. Mais moi, je suis un héros et je crois que c'est suffisant. Oui, et c'est pour cette raison qu'il y a si peu de héros. Et de plus, je suis roi. Et j'ai déjà mort pour moi. Athènes trouvera bientôt son maître. Tu peux demander au roi plus qu'à Thésée. Et tout à coup, je me découvre une dangereuse facilité à trouver les mots. Pire, j'aime les tisser. Voir ce qui se passe. Jeter les filets. Mais je me retiens. Regarde, je sais pourquoi je dois tuer la tête de taureau. Son astuce me préoccupe. Oui, toi aussi. Et c'est redoutable là-dedans. Plus que dehors, mais autrement, avec la subtilité du prestige. Moi, je devais l'enfermer. Je suis son prisonnier, à toi, je peux le dire. Il s'est laissé emmener si docilement. Et ce matin-là, j'ai su qu'il allait vers une effrayante liberté. Alors que Knossos allait devenir cette cellule dure. Tu aurais dû l'achever si ton sceptre n'était pas assez puissant pour utiliser sa vie. Oui, mais il semblait si difficile de le dérober au regard pour toujours. Et tu vois, tous les artifices de Dédale finissent par se retourner horriblement contre moi. Et puis, avec quelle tranquillité tu parles de tuer. Maintenant, tu te réjouiras que je le fasse pour toi. Oui, c'est vrai, tu as raison. Il doit mourir. Et tu es venu pour cela, et il n'y a plus rien à en dire, et nous comprenons très bien. Mais écoute-moi, je te dépasse de plusieurs années de tristesse, de dénudées et solitaires méditations nocturnes sur les terrasses ouvertes aux astres. Écoute-moi bien, écoute ce que tu appelles tuer. Tu aurais pu le faire toi-même. En échange, tu l'alimentes de viande, de chair athénienne que tu me paieras le jour même ou de la main sèche d'Égée tombera le sceptre dans ses doigts comme des aigles. Et tu crois qu'il les défend? Moi, je crois parfois, je me demande s'il n'exerce pas une vigilance à faire les alliés de ces jeunes garçons et des épouses de ces vierges et s'il ne trame pas ma toile d'une race terrible pour la Crète. Pourquoi alors renouvelles-tu le tribut? Et tu le sais comme moi, tu le sais tout ça. Tu aurais fait la même chose à ma place. Et je tremble quand les vents commencent à s'élever des eaux. Et le délai expire inévitablement. Et Égée, ton père, tremble encore. Et puis la cérémonie, l'effroi d'Athènes. Magnifique. Tu le paieras. Tout ça, tu le paieras un jour. Peut-être.
Ah oui, non. Parce que cela t'importera. Tu devras le faire dans le même secret dégoût que moi-même. Quand je réclame mes proies, tu feras pareil. Mon peuple est là. Mon peuple est là. Il me rend grâce de tenir le monstre entre mes mains. Et même l'Égypte, où se répètent les merveilles du labyrinthe. Même en Égypte. Imagine. Imagine le tuer de faim, on dirait tout de suite. Eh ben, il n'était pas si redoutable, le petit Minotaure. À peine son tribut vint à manquer qu'on cessa d'entendre ses mugissements triomphants, les hauts cris qui à midi jaillissaient de l'enceinte comme les trompes de fête. Ce n'est pas à la tête de taureau que je livre les Athéniens. Il y a un démon, et tu le connais, il y a un autre démon. Un autre démon qui a besoin d'aliments. Combien tu parles? Mais tu n'aurais pas pu en dire moins pour autant de fausses matières. Un démon? Je tuerais ce démon. Je traînerais son corps vêtu de poussière à travers les rues de Knossos. Très bien, mais au fond, tu le tueras pour la même raison que moi. J'ai peur aujourd'hui de le tuer. Et seuls les moyens changent. Et tu verras, un jour, tu l'apprendras. Nous nous ressemblons moins que ce que je supposais. Non, non, le temps te prouvera autre chose. Toi, tu seras une ombre. La vengeance d'Athènes ouvre son chemin vers ta gorge, où bouillonnent les fourmis du parjure. Tu le voulais vivant. Son existence soutenait ton pouvoir au-delà de l'île. Appelle les musiques funèbres. Fais en sorte qu'elles se préparent. Je vais te dire quelque chose. En fermant les yeux, il m'importe peu que tu le tues. Il t'importe, et je le frapperai pour cette raison, d'une double force. Et moi, à ce même moment, je mettrai mon épée entre les seins d'Ariane. Ariane ? Ariane, entre ses seins. Ariane. Je ne pensais pas à Ariane. Et pourquoi ne pas me tuer, moi ? Pourquoi ne pas te tuer toi? Parce que Athènes sauterait comme une immense sauterelle sur mon île. Que la tête de taureau te tue, cela, très bien, très bien. Ils l'admettront, cela vient de plus haut. Ariane. Oui, Ariane est là. Mais moi, je dois tuer le Minotaure. Eh bien, très bien, tue-le. Je te l'ai dit, il m'importe peu que tu le tues. Tue le Minotaure, mais garde sa mort comme une pierre dans la main. Et alors seulement je te donnerai Ariane. Taire sa mort. Tu veux que je taise sa mort? Mais toi, tu crois que Thésée peut rester à Athènes sans que la nouvelle d'un monstre vaincu le précède? Mais tu reviendras avec Ariane. Avec Ariane. Et avec le cœur en paix. Pense-y. Avec Ariane et le cœur en paix. Délivrer les îles de leurs monstres, parce que celui-là est le dernier. Oui, mais le peuple est toujours peureux. Les Athéniens s'inclineront devant leur tribu annuelle et immédiatement, moi, je te le pardonnerai. Il y aura toujours les Africains, les Égyptiens pour alimenter le prestige du monstre. Plus aucun monstre vivant. Plus aucun monstre vivant, mais solide nos trônes. Aucun monstre vivant, seulement. Seulement les hommes, mais les hommes sont les soutiens des trônes. Et toi, tu me donnerais Ariane. Je te donnerai. Ariane, mais regarde maintenant, nos paroles se répètent, regarde comme nous nous ressemblons.
Entrez les Athéniens précédés par Thésée. D'un geste léger, presque indifférent, la main du héros brandit l'extrémité du fil brillant. Entre les doigts répliés, Ariane laisse jouer, la pelote jouer. Rester seul, face au labyrinthe, seul, la pelote, seule la pelote, seule la pelote, bouge sur scène, seule la pelote, bouge sur scène. Dans la fraîcheur solennelle des galeries, son front doit être plus rouge, d'un épais rouge d'ombre et comme des lumes ennemies, ses cornes doivent se dresser lumineuses, enveloppées dans le silence bovin qui a présidé son amère croissance, il doit se promener, les bras croisés sur la poitrine et mugir doucement. Où il parlera. Oh, ces plaintifs monologues de palais que les gardes écoutaient étonnés sans comprendre, son dire profond à la houle répétée, son goût pour les nomenclatures célestes et le catalogue des herbes. Pensif, il les mangeait et les nommait ensuite avec un secret délice, comme si la saveur des germes lui avait révélé leur nom. Il dressait la liste entière et sacrée des astres et, à la naissance d'un nouveau jour, il semblait avoir oublié, comme si aussi, dans sa mémoire, c'était l'aube qui subtilisait les étoiles et la nuit suivante. Il se réjouissait d'instaurer une nouvelle nomination, d'ordonner l'espace sonore en d'éphémères constellations. Je ne saurais jamais pourquoi sa prison éveille en moi les machines de la peur. Peut-être je compris alors qu'il vivait enveloppé dans une existence étrangère à celle de l'homme. Les frères nous semblent moins hommes et moins vivants. Image collée à la nôtre, à peine libre. Cela fait mal de dire, frère, il l'est si peu. Oh, Minotaure, je ne veux pas penser à Pasiphae. Toi, tu es le taureau, la tête de taureau retirée et amère, et quelqu'un marche contre toi.
tandis que ma pelote décroît, vacille, saute comme un petit chat dans mes mains et frétille à voix basse. Les yeux de Thésée me regardèrent avec tendresse. Histoire de femme, ta pelote, jamais je n'aurais trouvé le chemin de retour sans ton astuce. Parce que tout lui est le chemin d'aller. Il ne sait rien de la nocturne attente du combat très infortuné entre l'amour de la liberté, ô habitant de ces murs, et l'horreur de ce qui est différent, de ce qui n'est pas immédiat et possible et sanctionné. Il m'a parlé de son combat, de sa victoire, son navire et de couche nuptiale, tout si clair et évident. À côté de lui, j'étais, moi, une chose maligne et impure. Trouble point laiteux dans la clarté de l'émeraude. J'ai alors ordonné les paroles de l'ombre. Si tu lui parles, dis-lui qu'Ariane t'a donné ce fil. Il est parti sans d'autres questions, rassuré par son orgueil, prêt à le satisfaire. Si tu lui parles, dis-lui qu'Ariane t'a donné ce fil. Minotaure! Tête aux pourpres éclairs, vois comme il t'apporte la libération, comme il met la clé entre les mains qui le réduiront en pièces. La pelote est déjà petite et tourne très rapidement. Du labyrinthe monte une sonorité de puits, de tambours éteints. Oh, pas, cri, écho de lutte, tout est confus dans le murmure uniforme comme la mer épaisse. Je suis seule à savoir. Épouvante, éloigne tes ailes obstinées, cède la place à mon amour secret, ne consume pas ces plumes d'un si horrible doute. Cède la place à mon amour secret. Viens, mon frère, mon amant, enfin, surgis de la profondeur que jamais je n'osais franchir. Sors de la profondeur où j'ai jeté mon amour. Jaillis de ce fil que t'apporte l'insensé. Nu et rouge, vêtu de sang, émerge et viens à moi. Ô fils de Pasiphae, viens à la fille de la reine, assoiffée de tes rumeurs, Lipu. La pelote est immobile. Ô hasard. Dans la courbe galerie. Thésée, face au Minotaure. On voit l'extrémité du fil au pied du héros qui empoigne son épée.
Tu interroges vainement. Je ne sais rien de toi. Et cela donne de la force à maman. Comment pourrais-tu frapper sans savoir qui, sans savoir pourquoi? Si j'attendais entendre, peut-être je ne pourrais plus te tuer. J'ai vu des juges baisser la tête au moment de condamner. On notait que sur le condamné planait à cet instant comme une sorte de grandeur, une immensité sans nom. Mais moi, je te regarde en face, parce que je ne te juge pas. Je ne te tue pas toi, mais tes actes, l'écho de tes actes, leur résonance lointaine sur les côtes grecques. On parle tellement de toi que tu es une sorte de vaste nuage de paroles, un jeu de miroir, une réitération d'une fable insaisissable. Ainsi est du moins le langage de mes rhétoriciens. On dirait que tu regardes à travers moi. Tu ne me vois pas avec les yeux. Ce n'est pas avec les yeux qu'on affronte les mythes, ni même ton épée m'est justement destinée. Tu devrais frapper avec une formule, une incantation, une autre fable. Nous sommes encore égaux. Ici n'arrive pas la rumeur des ports. C'est moi qui repartirai en enroulant le fil subtil pour répandre avec mon nom le tas de cendres alors dans lequel se sera calciné le tien. Un fil ? Tu peux donc sortir d'ici ? Avec mon épée rouge. Alors celui qui tira l'autre pourra sortir d'ici ? Comme tu le vois. Il y aura tellement de soleil dans les jardins du palais. Ici, le soleil semble prendre la forme de mon emprisonnement, devenir sinueux et furtif. Et l'eau, je regrette tellement l'eau. Elle était la seule à accepter le baiser de mon mufle. Elle a emporté mes rêves comme une main tiède. Regarde, comme ceci est sec. Blanc et dur champ de statue. Le fil est à tes pieds comme un premier ruisseau. Une petite vipère d'eau qui montre le chemin vers la mer. Ariane est la mer. Ariane est la mer. Elle m'a donné ce fil pour retrouver mon chemin quand je t'aurais tué. Ariane. Après tout, elle est de ton sang. Après tout, c'est le taureau que je tue en toi. Si je pouvais sauver le reste, ton corps encore adolescent. Quoi bon ? Ariane a mêlé ses doigts aux tiens pour te donner le fil. Maintenant, je vois une mer sans eau. Une vague verte et courbe entièrement vide d'eau. Maintenant, je vois seulement le labyrinthe. Encore une fois, seulement le labyrinthe. Il se trouve que tu aurais peur de mourir. Crois-moi, ça ne fait pas très mal. Moi, je pourrais te blesser d'une façon, mais je t'achèverai rapidement à condition que tu ne luttes pas et que tu baisses la tête. Condition que je ne lutte pas ? Oh, vaniteuse petite bête ! Tu es si près toi-même de la mort. Il me suffirait d'un coup de corne pour faire de ton épée un fracas de bronze brisé. Ta ceinture est un jonc entre mes mains. Ton cou, la gousse délicate du haricot. Maintenant, la haine rouge monte à mon front. Je sais que je devrais te tuer, suivre le chemin que me propose le fil, m'élever jusqu'aux portes comme le soleil d'écume noire. À quoi bon ? Si tu es si fort, prouve-le ! À quoi bon ?
sortir de notre prison, déjà définitive, déjà horriblement habitée de son visage et de son péplum. Ici, j'étais libre. Je me suis élevé jusqu'à moi-même en d'innombrables journées. Des espèces et individus, cessez ma monstrueuse différence. Je ne reviens à ma double condition animale que lorsque tu me regardes. Seul, je suis un être à l'harmonieux tracé. Je me décidai à te refuser ma mort. Nous livrerions une étrange bataille. Toi contre le monstre, moi te regardant combattre avec une image qui n'est pas la mienne. Je ne sais pas ce que tu dis. Pourquoi ne luttes-tu pas ? Tu vois, il m'est difficile de décider. Si à l'extrémité de ce fil se fermait la main de Pyrrhitos, d'un de tes camarades, je serais déjà en train de te mélanger à cette poussière que tu foules, mais tu as dit Ariane et la mer. Façon de parler. Et puis elle n'a rien à voir avec notre combat. Ce n'est pas sa faute si tu es un lâche. Je t'offre mon coup. Serais-je un lâche ? Non, Minotaure. Quelque chose me dit que tu n'es pas un lâche et que tu pourrais combattre et que tu ne veux pas. Je promets de bien te blesser comme on blesse un ami. Il n'y a pas de malice dans tes yeux, jeune roi. Si clair que la réalité passe à travers, n'y laissant qu'apparence, son sable dans le tamis. Tu ne m'as pas encore maîtrisé. Tu ne sais pas que mort je serai différent. Je pèserai taisé comme une immense statue. Des cornes de marbre viendront un jour s'aiguiser contre ta poitrine. Cesse de parler et décide-toi. Mort, je serai plus moi. Oh, décision, nécessité ultime. Mais toi, tu diminueras. Pour m'avoir connu, tu seras moins. Tu iras tombant sur toi-même comme vont en s'effritant les falaises et les morts. Et au moins, tu te tairas. Oui, pour te laisser entendre. Toi, tu resteras ici, seul entre les murs, et là-bas, à l'intérieur, la mer. Comme tu argumentes. Attends le jour où la terre des hommes gardera mon argument dans le fleuve sacré du sang. Tu n'as pas entendu. Tue-moi avant. Et maintenant tu me presses, comme si tu tramais un stratagème. Je suis décidé. Depuis une soudaine séparation des eaux, la liberté finale avance sur le fil qui naît de ton poing. Que tu aies la mort, donneur de vie profonde. Regarde, il n'y a qu'un seul moyen de tuer les monstres. Les accepter. Oui, les accepter. Pour qu'ils renversent le trône d'un coup de corne. Ils n'auraient plus de corne. Ou pour qu'ils effacent tes exploits avec le poids de leur horrible image. Ils passeraient inaperçus, comme les coqs effrayants ou les faucons de cauchemar. Ne comprends-tu pas que je suis en train de te demander de me tuer ? Ne comprends-tu pas que je suis en train de te demander la vie ? Je suis venu pour ça, pour te tuer et me taire. Tant que Ariane sera en danger. Dès que je l'aurai fait sortie de ce labyrinthe, elle montera sur mon navire. Tout mon aide sera la voix criant ta mort pour que l'air tombe comme une plaie à la face de Minos. J'arriverai avant toi en grimpant dans le vent. Tu ne seras plus qu'un souvenir qui mourra avec la tombée du premier soleil.
J'arriverai à Ariane avant toi. Je serai entre elle et ton désir. Dressée comme une lune rouge, j'irai à la proue de ton navire. Les gens du port t'acclameront, je descendrai habiter les rêves de leur nuit, de leurs enfants, du temps inévitable de leur descendance. De là, j'encornerai ton trône, le sceptre incertain de ta race, de ma liberté finale et omniprésente, mon labyrinthe, petit et terrible dans le cœur de chaque homme. Je ferai traîner ton cadavre dans les rues pour que le peuple maudisse ton image. Quand le dernier os se sera séparé de ma chair et que ma figure sera tombée dans l'oubli, je renaîtrai enfin dans mon royaume ineffable. C'est là que j'habiterai pour toujours comme un frère absent et magnifique. Oh, immense diaphane de l'air, air des champs, arbre des murmures. Comme ça. Laisse tranquille la tête et tout sera bien simple. Ariane, dans sa profondeur inviolée, j'irai comme un dauphin très bleu, comme la vague libre dont tu rêvais en vain. Je suis ton espérance, car je régnerai pressant et insistant sur ta déconcertée virginité de rêve. Incline-toi davantage. Je te Maladroitement. videra. Te videra de ton sang, doucement et sans le sentir. Mon sang a la saveur du laurier rose. Il me file entre les doigts, plein de petits soleils mouvants. Tais-toi! Ah. Meurs au moins en silence! J'en ai assez de ces paroles, chiennes assoiffées. Les héros détestent les paroles. Excepté celle des chants de louange. Thank you.
Ô seigneur des jeux, maître du rite. Laisse-moi, Sitariste. Tu ne donnais plus que de la musique. Et en ce qui me reste de vie, grandit comme le vent le cri du silence. Tout se sent. Tu ne vois que ce qui n'est pas important. Tu ne souffriras que ma mort. Comment ne pas souffrir? Tu nous as remplis de grâce dans les jardins sans clé. Tu nous as aidés à traverser l'adolescence craintive que nous avions apportée dans le labyrinthe. Comment pourrions-nous danser maintenant? Maintenant, oui. Maintenant, il faut danser. Nous ne pourrons pas. Cette sitar pend de mes doigts comme une branche sèche. Regarde Nydia qui pleure parmi les vierges, oublieuse du rythme qui naissait de ses pieds, qui surgissait comme une subtile rosée. Ne nous demande pas de danser. Nydia sentira grandir un jour la danse dans ses cuisses et toi, le monde deviendra son et le rythme matinal se trouvera tous face au soleil et à la joie. Et ce silence dans lequel je m'embarque descendront les aigles. Mais il ne faut pas vous souvenir de moi. La mémoire, l'habitude insensée de la chair, me perpétuerait mieux sans elle. Comment t'oublier? Tu apprendras. Une vie t'attend pour oublier. Je ne veux pas de pleurs. Je ne veux pas d'images. Seulement l'oubli. Et enfin, je serai moi-même. La vie croissante de la race, substance innommable et durable. Moi, sans délicat qui renonce, gardez-le, sa source déjà étrangère, déjà non mienne. Une infinité d'étoiles semble respirer dans son mouvement, laissant et se dispersant dans sa tremblante grenade. Ainsi, je veux accéder aux rêves des hommes. Alors, ciel secret, et alors étoile lointaine, à celle que l'on invoque quand le destin et l'aube sont en jeu. Regarde-moi mourir et oublie. À une haute heure, je courrai à ta voix et tu le sauras comme la lumière qui aveugle quand le musicien dira en toi les nombres terminaux. Regarde-moi me taire, Nydia aux cheveux clairs, et danse quand tu pourras pur te lever de toute mémoire, parce que je serai là.
Que lointaine est ta parole. Elle n'est déjà plus la mienne. Déjà fan et abeille, ou poulain de l'aube grenade, fleuve, teint bleuté, Ariane. Et un temps d'eau libre, un temps où personne. Taisez-vous. Mais ne voyez-vous pas qu'il est mort? Le sang ne coule plus de son front. Quelle rumeur monte de la ville? Sans doute accourt-il pour outrager son cadavre. Nous libérerons. Nous rentrerons à Athènes. C'était si triste. C'était si bon. Pourquoi danses-tu, Lydia? Pourquoi? Pourquoi ma cithare s'obstine-t-elle à réclamer son plectre? Nous sommes libres. Libres. Écoutez, ils arrivent. Libres. Mais pas à cause de sa mort. Non. Qui comprendra notre tendresse? Nous devrons mentir. Continuellement mentir. Pour payer notre rançon. Mais en secret, à l'heure où les âmes elles-mêmes choisissent leur voie. Quelle parole étrange as-tu dite, Seigneur des Jeux? Les voilà déjà. Pourquoi danses-tu, Nydia? Pourquoi ma cithare s'obstine-t-elle à réclamer son plectre? Pourquoi ma cithare te donne-t-elle la mesure sonore? Thank you.
Thank you.